Tuasakidila, tuasakidila kudi baluba bonso batulonda, nansha bena Kongo bonso batulonda. Lelu Tshiola wenu kena ku Mbuji-Mayi to, kena kabidi ku Katanga to, kena ku Lusambu anyi ku Kananga to. Lelu Tshiola udi mu Nganda Njika. Nganda Njika nangananga mu Bakwambiye. Mu Bakwambiye ndi mulue kuenza tshinyi? Mbantu mahanyi. Ndi mulue kukeba kuoku budimi bua bana betu anu muntu ndomba buanyi tuambuluishayi bana betu badi ku Kasai, tuambuluishayi kuoku nuenu bakaba baya kumpala buanyi tushala tshimuenenu tshienu. Mulue kukeba kuoku tshihahu tshia kudima bintu abi ki mbianyi mbia tuambula tutuma ku Tshinsansa, ku Katanga, ku Mputu to. Bintu mbua kukebela bana ba mu musoko midimu. Kukesha nzala idi kuetu. Nanku mawa mukuabu kidi muntuma lelu bua ni tuenza koku tshintu etshi. Tuasakidila kudi ba mamu bonso badi ne lungenyi elu, ba mamu Christine, ba mamu ba ba bungi ba bamba Ciola ikala wenda uya mu ma misoku yonsu wenda utukebela ko bihahu bia ni tuambuluisha bana betu. Tshihahu muaba eu tshinena tshia kuenza budimi Nansha kumuna muaba etu ntshia kuibaka nzubu hohu, kuambuluisha bana ba mu ditunga, kuasa lupitadi, kuasa tulasa, kubelela mayi. Wambi tshitedi dina dienda to, kadi ngambi nuleja ku henu, nuenu benza bu yeya mbimpa bikola, mbimpa bikola, mbihehela. Kuenza budimi kuetu mbihehela, bibilomba kuikala ne ma mashinyi, Ma moto bua kala kubanda kuhueka. Lelu tudi ne mfumu wa bakuambiye, mfumu wetu awu. Wetu awu. Dina nganyi? Dina dianyi ndi Nkongolo Albert, Nkongolo Kabeya Shabanza mbakuambiye. Ah, tatu Shabanza, disanka dia bunyi mutudi bafika lelu mueba mutuakidila bimpa kalumbanje, kadi muaba eu mvumula kukeba budimi. Wampeshi budimi. Budimi aki mbua benda amba tuna mutuala kueta ma bilumbu o basa muaba wanyi tuka tubanda tueka hina tuetu balua buanyi tuambuluisha bana ba ditunga. To budimi ki mbua bilumbu to budimi mbuetu tetu bena ditunga bakuhesha enza mudimu ni makanda kakuena bilumbu to. Mpindieu muntu musue kuheta henda. Muntu musue kuheta budimi udi ulua kabidi mu ditalala tuyikila tumukebela tshiahu tumuhesha Tudi tujinga ne, badi ne mushindu bakadi badianjila kumpala, bele meji a badi bashadila mu tshibandabanda, bamone mushindu wa kubajula. Tudi tulomba ne, badi ne mabanji biye benze bintu, nangananga budimi. Budimi ki nshimi tudiadia, ke idi itulongeshela bana kalasa. Budimi bobu buikale bunene, nebimueke ne, mbimpe. Tulomba ne, badi ne mushindu balua benza midimu, bisangisha ditunga. Ma ONG a bungi alua nzubu ya kuasa, ma mpitadi, binganyi ne binganyi, bionso atujinga bakadi baya kumpala, balukile batumona koku, batuambuluishe tuye tu kumpala tukankamana. Dia manga kabiakujuka. To kuetu kuneku tshilumbu tshia manga tuena natshi to, mu musoko wa bakuambiu ni ditalala, manga adi ku nseka mikuabu, kuetu kuneku tshilumbu tshia buanga katshiena koku to, tudi bakaya musoko wetu bua manga ena koku to, katuena mua kuluisha muntu tetu to, buetu tutusangana bantu balua benza midimu batuambuluisha. Tuya kumpala. Mpindieu muaba ndi bua kukuna binganyi? Bualu ndi mmona ma makonda, ndi mmona ma mabua, ma tshiomba, kadi tubiomba tudi anu tua tukese ne tumatala anu tua tunjeku. Ah, eh, bulaba buetu mbuimpa budi buhatula bintu bionso nongo eh, lukama ha lukama menemena nangananga katumba kokadima budimi kasekuna bikola bulaba budi bunefuka bintu bidi bihatuka bimpe bikuama bikole lukama ha lukama ha kumbusha manga adi batoka batuenzela adi atamba kuatula kabidi madimi etu kadi katumba ko kadimu nansha babangila ku bianza kuine tuenda tuya too ne mutu tufika katumba biakudi bimueka bionso nkunda matala nsoya biomba bintu bionso makonda bibota bionso bidi mbula bebu kakuena tshidi katshiyi tshimueka mbula buetu nansha. Muaba eu katuena tuenza bintu bia tutumba to. Muaba eu tutu anu bana ba musoko ki ba benza mudimu bibaka Badima, bakuna, bahuola, tubakebela midimu bua ne tukeyesha ku lutatu. Mamu udi wamba bua kuenza tshintu etshi, mamu udi wenza tshintu etshi bua kuzanjika baledi benda, bua kuvuluka baledi benda, ki tshidi wenzela tshintu etshi kabidi bua mu dihenda muana wa mubakuambiye atutumbuka aha, tutuenza kabidi miaba mikuabu, misoko mikuabu bua mututu amanyi kuetu kakujiminyi. Kuetu kakujiminyi, tshiola wakula Kadi kayiye budimi. Katuena nuelela enda tshiolo meji bua aheta budimi. Eh, tuasakidila, tuasakidila. Lelu disanka dia bungi ukeba budimi, eh, mbikila, ukeba kuenza kumuna, mbikila, ndi koku. Ki mudimu undi mudisuila hanyi, mudimu undi mudikuatshila hanyi ni manza abidi bua ni tuya kumpala kuetu kakujiminyi to. Mfumu wanu ndi dikua dia kuamba. Di dia kuamba didi ne kujimina to tulondi ndi ngashingangamika mwanetu mwine wa bakaji adi muheta meji akutuma tshiola kuneko nongo bio biabi tujinga ni bikala nanku bavuluijangana babunyi badi kuntu babunyi babakaji babaluma nongo nisanga ni mukangamika bikola bua ni ela meji atunguluka midimu yenzeka iya kumpala idisanga dianyi. Moyo wanyi chimwima ngandwali moyo wanyi tatu yo chimwima ngambwanyi moyo wanyi ngambwe yo niyeyi munanga ya wanyelele munanga ya wanyelele chela mwana nanga ranye chimwimba nanga ranye chimwimba nanga ranye katumbwanyi zefari moyo wa zefire wanye tumbwanyi mema wa zefire wanye munanga chabane mwanyira chabane chela mumanyama mwenanye chela mumanyama mwenanye chela mumanyama mwenanye chela mumanyama mwenanye mwana ndesha mwenanye yawajiwe mwana ndesha mwenanye nzela waje mwana ndanye ndesha mwenanye nzela waje yeye munanga yawaje munanga yawaje bakwambile ndakuti bakaubenga ndakuti bakaubenga mama chena inyakuti bakanyakenda masande muba kwachumuna wabenyi mwakuya kuti baka welu bilumba kwachumuna jafika muba kwachumuna wasanga jibesetanga chebimba kachangola muyaya fika muchumuna besetanga chebimba kachangola muyaya lumba bijunga bitonda parujuru akola kanyine mvula mimbi lumba bijunga bitonda parujuru mukola kanyine mimbi niyeyi munanga yawa kacha washibe yadi bak washibe yadi bak washibe yadi bak washibe yadi nyakangula dolare kudi bako kanye kudi bango ubangwa nduku wayi dolare mina suwebwe biju wa yodela bilame yoso wa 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 tulindelisa wa wa kanzi yadake wa wa bikutabya mamu wasuma kwimpa nangu karibana kuyakulela wachinyiya chilakulinda lilolo bana kuyakulela wachinyiya wachinyi washare bano musalile wangu mbanzobeyo wanyi muri monseyo nga wachi muchanana nzela wanye leli mbyabyatundu ngari nyele bihongoloka amba eza eyi ngome kacha wachibe yandi bagang wachibe yandi bagang nyaka ula dolara mu bangwa katela babenga tetu kuita kuja muna dolara wekwe biju wa wa yodela bilambe yosa wa yakwa bulanda wa wa ketari shita wa wa tulida ligsa wa wa murantondo wa kanzi yakake wa wa bya mamu wasumba kwimpa nangu karibana kuyakulela wachinyiya kwimpa nangu karibana kuyakulela wachinyiya chilakulinda lilole libana kuyakulela wachinyiya wachinyi washare bano musalili wangu mba nzobas washare bano musalili wangu mba zwavi wanyi muri mwasanga wachi muchanana lele mbyabyatundu ngari ngele bihongolo ndele wanye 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 zefire wanye mba wanye mba wanye zefanye wanda wanja wangwonda wanye wangalenga kasenda ngoma zefiyo zefanye bayangumba sofile bayangumwangandwe iye akulale weyo ndeleyo naya wanyelele. bakuba kwanga Koleba muba kwanga Uye kunyema muba kwanga Uye kubandeke mumikili Mumikili muwaye Mumikili muwaye Mwachinyi bana bakwakulela wachinyi yaye Mwabanji kwina kuyile yaye Bala kwakulela Wachi kwakulela yaye Jesu mweba mwoso mwana lelu safi Amba tia Lele wanye Lele wanye Lele wanye Lele wanye Lele wanye Lele wanye Mugamba nye ndibe ndede Mwata kwelu muchalo Lele yime ndibe ndede Mwata kwelu muchalo Kanda mene ndibe ndede Mwata kwelu Kabuli meme ndibe fa baku bajangi Chena mwaku mwanangana naku kabiri Fa baku bajangi Tutu mwaku mwana naku kabiri Wabano anyi chondo nchibila Mwabela chondo nchibila Kanda tondo nchibila Mwabela chondo uchenchele. Chalembe normal. Sokola tia eza bien mais mombiri te kindongo te. Attention toza bato ya poma nore. Banga grade toi. Amba enza Amba enza Amba. Bena Kongo wayai bena ntanda balumani bakashi ebu bwalu mbwenu Easypack ng'agence wenu wadituminanga na mabuki ku mazuwa a mai. Agence eu udi usanganibwa ku Dallas mu matunga masanga a Amerika mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu nansha mashini enu babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga malandi wa nshinga. Bionso ebi mbua kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa mungalata. Easypack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a muana wa muena Amerika. Etshi ki tshikondu tshia bobumua bua bena muntu ba mukala bakamue bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ne bikuabu. Badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to, banutuadila bipankabi, tuamba ne banutuadila bilukasa bua Etats-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France. Netutuadija mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu kadima Alex kunomba eyi kusangisha umua kashonyi nkama ibidi ne dikumi ne nayi kashonyi nkama tshitema ne makumi muanda muteketa numu kashonyi tshijengu nkama muanda muteketa ne makumi anayi. Easypack kumpanyi wenu wa sur wa kubenga. Easypack muloji wa dilowa bwetu twetu bonso majitu etu badi batuambuila wanu kudi agence Easypack kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis toni ku Kinshasa mpuila mambu mu Mbuji-Mayi wa balengela tshikapa tshia mansamba ne kananga malandi wa kujinga. Easypack agence wetu twetu bena Kongo. Amba enza Bayagala bagonga chalema ncho chachumbwe bimpa munshinga. Walime muchimbe chene mwaku chimbe lelo andango orusilu balabala. Yino ambila laji kutonga no ambila laji tuda kusumushinge. Walime mendi mwene busalu mwena ngabana kali nokonga zefi mwaku ngamba mubeni. Katumwa walime mungelele me chelele chinyi mumweza lambo. Pele chinyi mwaku mwezela nchinga nyilelanda zefi anyikanga taku moyo. Chili muchilenga ningwele bona ne bon fets ibe kuwele. Wali diba limala kwanga nakatumbwaze fi wanyika vyela wali muyemi. Wabate bakwanyi memu wambile wakunanga nganda manwanyi kinda wala wala. Tele jadi bariaga nyumwa kumba, janjaga nyumwa kumbe. Wali memu ina nganyi kuimba dina, zifire wali meme dinange. Nganyi kuimba mwene chitolo waje, mubakwanda ya, wali mema nganyi kubangila mugenda, chale meme mwa kumbe. Jambe ya wali mujambele ndanyi, wangala zebi mujambele wachala wantoyi. Mujambele mwa wachala wantoyi, muwanda di banjani wangala di be mema muwambile mbigila mwana wa mbonda mwa mugalenga kasende. Mbigila katumbwanye zefi wali mugalenga mwa muchala mamwina mununu muchala mamwila gala mangando, yakuyita bangalo boyi ngando. Mwanye wa mujisaba saba mujisanga me mukumbuja wa kunanga tumbwa bamwe na kazubo weka mangunda mwa kazubo mu bangule mende. Ni wali me muwambila ngwena munanga te moka munde ko yiwalo walo. Zefi ali mema muwambile mema mubulali wali sama mwigala sama me kumba mesaja mpeta mubulalo bango manimba banyanga musango bayaya kungu nyichalema. Baya kumaya no chalema, bayaya mungu nyichalema. Chibala bala chalema, lele bina madimba kushobola walu ngolele mbaba nyanga chalema ngari mungu bachimba lele lubana bala. Kiri wala gai mema kubambila no amanya mema ababumbe, mema ndumbwa ababumbe, mema ndumbwa mwamboe. Tele ya lwambila na chimulutolo, nwatambi kunana chimuyembe. Mwanya mwana mukazi wa mufagene dile nyamu wata chiwota muwata lenye nyamu wata nenga kwa bisumu sombe jinga beyinda mwimba na ule Mumala kujinga beyenda ndegele mwima la ule ndegele mutenda kimana na majambu banga wela lelu beyenda lusanzu kafwai wa shwashini bana milongwe. Rezo mwa kutamba kubanga kumubwila kinansi mwa kukumbala wala legela chilele chiaya tukweba binga jiba kuwele. Wali memo wambila wangu nyanyi wanga na wala katumbwanya wala wa mundu zefi ayinda mina ngumwa ngandu bile. Ndamila kumwana ngandu bile ndamila kumusumbwanya bila byala ngumwa ngandu jiba kuwele nyanyi siwala wa. Baba kujinga jowele tediba jayi kawele ibeke njayi wala wa. Baba kujinga jowele ke byala walo. Wala moyi dibe di jayi siwala ngambile jowele mwele lele moyi. Kajime mwele chena munanga wala ungwandu ngwaba kumbe. Sofia ngwa ndi baranga njawa mwana jimba yiba kuwele. Ajimbwa mugenja ndi bagindani wana ibe danga nywa kumbe. Horiji wete kajela wala di be kinjani wala wala la wanga wanya wanya furuji wa ma di baranga wele. Amba inga. Me mwambile wa kunanga di be ndanga nywa kumbe. Kadejila chalem. Jila chalem wa. Jila di be. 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 Ibe di be. Di be o. Di be yo. Di be. Na kusenza kaja kuwe. Senza kaja kuwe. Na kusenza kaja kuwe. Senza kaja kuwe. Aje senza kaja kuwe. Senza kaja kuwe. Zefi waje senza kaja kuwe. Senza kaja kuwe. Beya mungu waje senza kaja kuwe. Beya mwana ngandu waje. Senza kaja kuwe. Beya mwana jimba. Senza kaja kuwe. Beya mwana wa mugenjwa waje. Senza kaja kuwe. Walele ndumbwa u. Mutudi twenza midimu ni miele kinyete ituto mikwabo tudi tuluwe mwabeo nanga bivu bilomba kunanshi miele yoyisa to bantu mwakala twenza naye mudimu mudinda dinda tutukila kunaya mudimu amutwanyi tukafila kabili mumakuta tushinshe tukang'ata mwelo akwenza naye mudimu kwala kanyi ndulomba numba kututumila kunanshi miele isatu mumatuku adi anshimu nanshi ni mudimu kumpala Ngasu ya bimbangu ni miel kitu nadi Wai mema tuli tukebe tetu nani uti yonse ya travail iri kumbana bantu kala twenza naye mudimu bwala katwina naye to tuli mo impossibilité bi tu tudi débrouiller de gauche à droite bwani tumana makwenda kudemara ni mudimu yo muntu chiri kudebi kibwala kaya tuli tulomba kubwani batwambulishe koku ni chikesi chiri bwakwikala abuhi achi bwatwala twenza nachana mudimu bwala ebi tuli twenza tukalwe tumakwidi kwali tuku tetudishinga ni tuku mudimu tukusana bina babenga nabi kati mushinga to mudibari mudimu diwimakanani kibwala kaya tuli tulomba bayana shiku ya midimu na kibwala kaya tuli tulomba ntusengelela bwani batwambulishe koku ni byambi ya mudimu disanga dinene njani chisumbu chetu cha ntungulukilu chibwela musoko wetu tumane tuli mudienda dia dia kumpala ki disanga dinene dini mwikala naji c'est vraiment qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel que quelqu'un ne peut jamais enfoncer sans manger. Tuli tujinga tetuli tukala twenza mudimu tuja kabidi bwana hatu tuja ki haturi tuheta maganda kwenza mudimu nangwa tuli tulomba ko kabiri bwani batuvule ko kuchajije bwalusi mbidi état de santé évolution ya santé uri wemwe hari muntu muntu yega yuri to seke malonso den flu ngele frank chole to asakidila bakutuboyishile chisumbu chetu chisumbu cha development mwetu munemu bwalu tuvumbu turi mu milieu treba nangu tumane to udini esprit wa development mula bakutu moderniser bwalu kai turi tusanga ni jitu twajira lyenda lya chisumbu tumwela twasakadila tulo twamba kabiri koko ni zambia mudulu amubenesha ni amuvudishila matuku abunyi habuloba nangu tulomba ko kabiri ni kudi ba bari batutoko ngabo bwani bari bamutangila henda mumvo ko malombe yetu a batuvudishila koko masanga ntenta halukama zambia mudulu ababenesha Yaha tudi musogai. tudi mwampiana mubakwambiya Sini kutumare toka fene pa. Wajik. Ni chajije. Ni chajije. Me nanga nanga chin. Mala di fwanka. Jawo bya mujo. Lobelela mulembwe watushikisha bula lobelela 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 mulembwe watushikisha bula lobelela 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 mulembwe watushikisha bula mulembwa kalala mfinu we Lobelela mulembwe mulembwa watushikisha bula zala nyanshi makinyabisekibwa Lobelela mulembwe okay watushikisha bula bukula bushika itaba Lobelela mulembwe che watushikisha bula itunga mbukula munyengo Lobelela mulembwe mulembwa watushikisha bula mulembwa kalala mfinu we yoho Lobelela mulembwe watushikisha bula lobelela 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 mulembwe mulembwa kalala mfinu watushikisha bula lobelela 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 mulembwe yo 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 we watushikisha bula bukula mbutengila munzu Lobelela mulembwe kalala mfinu we watushikisha bula manda wanzembela wa marondo wa Lobelela mulembwe mulumbu wa mukatembo mwana watushikisha bula manda wansona wa mpyane Lobelela mulembwe kanyana wa kwa choni watushikisha bula lwanga lwa mukoso mwina mbwaye lobelela Lobelela mulembwe kafungu wa kubibe watushikisha bula kabamba wa kwa mpasu wa luka Lobelela mulembwe kano wangambila mpasu muto watushikisha bula yite bakukwetu kwa muhemba nze Lobelela mulembwe kamanda wagadila watushikisha bula tangilayi kwampata kumawe Lobelela mulembwe lobo ni musaka je watushikisha bula yite bakukwetu nyana Lobelela mulembwe lobelele yo watushikisha bula tandayi wabani milongolongo Lobelela mulembwe kabimba nekere mumugenda watushikisha bula mumanyete tuyete tukudimbile Lobelela mulembwe kazi watushikisha bula Lobelela mulembwe watushikisha bula lukuze walunga namwalwabelu bwenge Lobelela mulembwe watushikisha bula miteko bomwe Kalongo kwa chinwangalembe. Lobelela mulembwe. Chinobato balekela Watushikisha bukula. Nano baka bwike chimange. Lobelela mulembwe. Wabaka bambindonda. Watushikisha bukula. Wabansanze yita wakunyana. Lobelela mulembwe. Kalongambila kayoge. Watushikisha bukula. Wetu awo jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitatshi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela kuetu nku Kasayi mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasayi Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne ngikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama, katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu-lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.